Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. Oui, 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 cette semaine, l'artiste de la semaine est au maloya, est au séga maloya, bref, est à La Réunion, bien entendu, parce qu'on dit toujours que le séga, le maloya, sé nout zafèr sa. Et pour représenter sa, kisa nou la trouvé de meilleur de cette néna ici que tout le monde i rekoné azot dedan ? Oui, oui, l'Indigo, le groupe Indigo, avec Olivier Arras, que nou néna le plaisir d'avoir avec nous aujourd'hui. Olivier, bonjour Olivier. Oté, koman i lé, Jean-Claude ? Lé la, lé la, lé la. Mé i pa koz malgash avèk ou, i koz malgash avèk Richard laba. Richard lé la. Avèk moin, kèlkin. Kèlkin, kèlkin, kèlkin. Alors, Olivier, i fé anou plézir de resevoir aou aujourd'hui dans cette émission, puisque ou lé l'artiste de cette semaine, hein, toute cette semaine, nou va parl de ou, toute cette semaine, les clips va passer bien plus que d'habitude. Mais avant tout, néna in késtion ki trot amoin dan la tèt depuis pas mal de temps, kan moin la antandu le groupe l'Indigo, la, hein. Alors, l'Indigo, sé la koulèr indigo oubien l'indigo sé pou fé tizane, pou donn demoun pou soign azot ? Sa mèm pou donn tizane, sa, la tizane. Parske kan ma di momon konmsa, ke néna le groupe l'Indigo, li di, domann ali kèl tizane i fé avèk sa. Ah, mé oui, i fé bon tizane, sa, rafréchisan, donn lapéti, voilà, lé grin, mèm donn kafé osi pou donn le gou osi, la, i fé bon zafèr, l'Indigo. Effectivement, kan té fé, comme on dirait en bon français, torréfier le café, hein, té mèt in ti pé d'indigo dedan. Mais franchement, franchement, le mot indigo, il vient de quoi ? Ben, à la base, mi té apèl Gogo. É dan mon kartié, an fèt, lavé in kouzin amoin té apèl Damien, avèk in dalon té apèl Eric. Ben, konm sa, zot kaz, é toultan, konm té zoué pèrkision avèk zot, di, oh, konm l'indigo, ou rafréshi la mizik. Ah bon, oui. Donk, mé té pa loin, alor, konmsa, sé rafréchisan, la. Rafréchisan. Mé donk, voilà, gard le nom pou le group. Voilà. D'accord, alors, hein. Et donc, la musique avec une dominance maloya, vraiment, hein. Et ça, depuis longtemps, ça, depuis des années, ça, hein. Ouais, ouais. Ou la komansé à peu près, il y a combien de temps à peu près, hein ? Ben, moin la komansé bonèr mèm. Dizon, dopi dan vant momon, mi té dans déza maloya. Ouais, ouais. Apré, vèr laz de 7 an, konmsa, ma zoué dan le group mon frèr, avèk in group malogé à l'époque, séga in pé, tousa. Dans quel quartier de La Réunion, ça ? Kartié Panier Andy, laba, koté Bras-Panon. Koté Bras-Panon, ouais. É lavé lorkès Mandalo osi, lavé in lorkès. Donk, tanzantan, mi té vol in pé loto pou zoué la batri, tousa. Ouais. É moin la grandi dan la, dan sèrvis kabaré, moin la zoué maloya. Moin la zoué dan in group osi, à Panier Andy osi, bann konpèr maloya, moin la zoué dan plin group La Rényon, sirtou dan lès de lil, pa mal de group moin la zoué dedan. É apré, moin la désid fé l'Indigo an 99. La, moin la désid, ben, fé le group konmsa pou voir. Voilà. É le group, hein, kan i di in group, la, poin in moun, néna in pakèt. Banna lot koté laba, hein, talèr va ni rozoinn aou pou ni fé in ti pé in ti live isi dirèkteman avèk ou. É se group-la, lé fidèl dopi lontan ou la u dé shanjman pandan sé zané-la ? Ben, la baz lé touzour la mèm. Baz la mèm. La baz lé la. É apré, la u dé shanjman, par rapor lé gars na dot priorité, néna i fé marmay, néna i gingn travay, néna tousala. Donk, voilà. Hein ? Lé konmsa la vi. Voilà, sé sa la vi. Voilà, bien sûr. La vi de tous les jours, quoi. La vi de tous les jours. La vi de tous les jours, hein. É ou dan, ou bann morso, dan tout sak ou ékri, la. On a l'impression, des fois, ou parl osi de la vi de tous les jours, non ? Ah, ben oui, la, mi komans gingn in pé moustas, sa komans grandi in pé. La, sé mi gingn rakont in pé, mi gingn rakont in pé la vi, sak i pas in pé, koman mon véki, koman mi voi lé shoz. La, mi komans rakont in ti pé mintnan. Ouais, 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 ouais. Tu vois, avan, té plis, mi té sort dan lékol kabaré, donk mi té sort plis ladan. Sa, mi té voi sa toultan, mi té viv sa toultan. Donk, mi té rakont sa. Ouais, ouais. La, astèr, ma fine fé marmay, mi na madam, mi na la kaz, mi na bann responsabilité, astèr. Bien sûr. Donk, mi éséy di in ti pé koman mi voi la vi la. Voilà, hein. En tout cas, même avec toutes ces responsabilités, néna in shoz ke ou la pa oublié ou ke ou la pa mèt de koté, sé la mizik. Ah, la mizik, oui. Hein, beaucoup d'albums. Mé la, nou na sis lalbom. Sis, la. Ouais, ouais. Sis lalbom, la, i vien sorti la. Voilà. Et celui-là qui vient de sortir, qui appelle Komsa Gayar. Komsa Gayar. Hein, Komsa Gayar. Alors, ce titre Komsa Gayar, la, hein, sé pou bann kréol i ékout anou, i koné kosa i vé dir Komsa Gayar, hein. Mé na dé jan pétèt dan l'océan Indien, Komsa Gayar, i konpran pa tro kosa i vé dir, étymologiquement parlant, comme on dirait en bon français. Kosa i vé dir Komsa Gayar ? Ben, an mod, konmsa sé super, konmsa lé shouèt, konmsa sé waouh. Voilà, Komsa Gayar, Komsa Gayar. É Komsa Gayar, bien entendu, la mizik, le maloya. Maloya, é osi mon bann koté mizikal, mon bann gou miziko, ke ma la mèt si lalbom la, ou va trouv plizièr stil, voilà, sé, ma fé plézir amoin in ti pé, lé in pé varié lalbom. É sizièm albom la pèrmèt amoin de amiz amoin in ti pé. D'accord, alors, hein. Sizièm albom, hein. Sizièm albom. Sizièm albom. I fé dé morso, alor, an 6 an, anfin, an 6 an, an sis albom. An sis albom, i fé kèlk morso. Alor, pandan tout sèt karièr ke ou la konu, la, hein, la u dé moman trè for, dé moman ke la mark aou in ti pé plis ke lézot, hein. Ah, ben oui, dé zandroi, dé morso k'ou la koni, dé moman avèk dé zot, avèk dé featuring pétèt avèk dot pèrsone osi. Ouais, bann rankont, sirtou bann rankont, souvan i mark aou. Konmsa, dan in péi, ou rankont in artis, ben, ou rankont demoun, le pèp mèm, le vilaz, le koté ke i oi pa la télé, zistoman, kan ou oi sa, ben, sa ou vien èk souvnir la. Ouais, ouais. Ah, ou ésanz in zépis, ben, kan i La Rényon, mèt sa dan out kari, ou mazine zépis la, ou sa trap sa. É fransman, i donn la bom o kèr. Ouais, ouais, ouais. Le kèr i grosi in ti pé. Pou sa, shak voyaz mi fé, mi éséy ramèn in ti zépis, in shanzman for. Ouais. Néna in pé i amenn in galé, néna in pé i amenn in plim zoizo, zot i trouv. In pé i amenn in koray osi, dan bor la mèr. Fo savoir ke lé intèrdi ramas koray dan bor la mèr, hein. Mé vo myé fé konm Olivier Arras, amenn in zépis. Oui. In zépis, moin, konmsa, ou gingn retrouv le gou de la ou la parti oparavan, hein. Alor, sis albom avèk pa mal de morso, é tout sé morso la, kisa i ékri sé morso la ? Ben, amoin mèm, mi éséy ékri bann morso. É apré, mi fé osi, lé an fami, souvan, avèk madam, marmay. Ouais, ouais. Ouais, i èd amoin in pé, i éséy korizé, ah, la, pa tro sa, bon, donk, mi travay. Ouais, ouais. Souvan, mi fé konmsa. É i fé sis albom ke mi éséy konpozé, mi éséy ékri, mi éséy tousa. Ouais. É la, na bann mizisien osi, bann sipèr mizisien, i intèrprèt, souvan, i donn zot zidé. Donn amoin in koudmin osi, é pou sa, mi pans ke le group i avans. Ah ouais, ouais, ouais. In maloya tradisionèl ou in maloya in pé plis modèrn ? Mi di maloya power. Tu vois ? Power. Pou pa di tradisionèl solman, ouais, ouais, pou pa di modèrn, pou pa di tousa, mi di maloya power. Ouais. Mi fé maloya tradisionèl, la baz lé sa. Ah ouais. É défoi, ou trouv na dot inflians, mé sa pa apèl maloya tradisionèl. La, konm la, par égzanp, si mi fé in séga maloya, mi sa fé séga maloya. Ah ouais. La, ou antann koté séga, ou antann tousa. Pou sa, mi mèt pa maloya tradisionèl. É souvan, konm mi di tradisionèl, konmsa, mi donn kabar, konm mi donn sèrvis kabaré. Défoi osi, mi fé dé troi morso tradisionèl dési lalbom. Ouais, pou bien fé la par dé shoz. Sa, mi di, ben, maloya power. Voilà, maloya power. Mé ou vien parl de kékshoz d'inportan, d'intérésan osi, ou parl de séga, parske ou fé osi in pé de séga. Ah, mi èm séga, moin, séga La Rényon, ben oui. Ouais, ouais, ouais. Séga dé zakor la, mi èm sa bien. Do sol, pou sa ti koné. É bann morso k'ou fé, bann séga la, na touzour in ti inflians maloya avèk in toush du maloya par dèrièr, non ? Ah, touzour. Touzour in ti, ou antann in ti kayanm dèrièr, in ti zafèr du koté. Ou gingn krazé an maloya, ou gingn krazé an séga. Ce qui veut dire que cette banna i di depuis ces derniers jours, là, en disant que le maloya et le séga fait partie intégrante de notre culture, bien entendu, mais on doit pas dénigrer un par rapport à l'autre. Les deux doivent être tout le temps ensemble. Donc, les deux doivent marcher ensemble. L'un a été reconnu, l'autre pas encore. Pas encore. Hein, nou souhaite, machin. Puis nou souhaite qu'il soit reconnu. Puis on a des gens comme Paël, comme Bruno, groupe Apollonia, comme Ségaël, konmsa, banna la sorti in trik i apèl Kout Zok Séga Maloya, en essayant de mettre le séga au même niveau que le maloya. Ou lé kont, ou lé pour, oubien ou di oui, alon. Ben, amoin déza, mon lékol. Moin la zoué dan lorkès, sé mariaz, touzour séga dan bal, la, ki lorkès Dalo. Ouais. Moin la touzour vi séga, morso Michou, morso, ben, morso La Rényon. Moin la été dansèr folklorik osi. Ouais. Moin la dans in pé group folklorik de La Rényon, moin la dans avèk Étincelle Panonnaise, Kréoli, moin la été dansèr folklor. Donk, moin la koni le séga konmsa. Moin la koni séga maya, séga popilèr. Moin la pa kont le séga, moin la pa kont maloya. Maloya, i fé parti de mon lanfans, moin la grandi konmsa. É avan, kot sé in mariaz, ou dans. Ou dans séga. Ouais, ouais. Lakor Déonis, lakor Déonis, oblizé roul sa konmsa. Mé fo pa nou la ont sa osi, i fé parti la kiltir rényonèz osi. Ouais, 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 ouais. É maloya, li la touzour été la, maloya, ben, li sort dirèkteman lé transmision oral. Ouais, ouais. La, la poin zakor dan maloya. Ouais, ouais. Ou pé pa mèt in not dan maloya. Donk, lé transmi konmsa. É séga, néna zakor, néna tousala, néna mizisien. Ouais, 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 ouais. É sa, é vréman, le maloya, sé in ti pé out domèn de prédilection. Ah, sa, mon dada, sa. Hein, d'ailleurs, ou na in shèn dan le kou, lé vréman sinbolik, hein. In shèn, mi diré in landroi i sort an korn de zébi. An korn de zébi, ouais, mé ou koné lé zafèr. Vréman sinbolik, hein. Sé sinbolik par rapor, ben, sa, konm di, nout zansèt la été zésklav, la port la shèn la. Mé pa di, mé lé ankor anshéné. Ah ouais. É sé in souvnans. Dakor, voilà. In souvnans, k'ou koné ousa ou sort, koné ousa ou sava. Donk sé in ti klin d'œil. Oubli pa, banna la port sa pou nou. É zordi, si nou viv bien, nou lé lib, nou gingn fé sak nou vé, apré in ti pansé kanmèm pou dir mèrsi. Sak i vé dir ke, si mi konpran bien, dan bann maloya, néna osi in ti konotasion malgash. Oui, malgash. Ouais, ouais. Malgash, ben, sa la fé l'indigo, hein. Mé lé malgash, mon zansèt lé malgash. É sa la amenn anou, ben, ousa nou lé zordi. Ouais, ouais. Sa mi dénig pa sa. Parske a in moman doné, navé in pé mar osi, toultan, bon, di, ah, i shant an malgash, konpran pa rien. Malgash sesi, malgash sela. É o débi, ma u bonpé de kritik kan la komansé, tu vois, mi té monté di doi. É moin la teni bon, moin la shant dan la lang mon granpèr, la lang mon zansèt. É voilà. É mintnan, zordi, bon, na plin group mintnan, mi oi i fé konmsa. Ben, na gingn in pé lo shok pou sa, na gingn nout kozman, na gingn kout la blag. Mé omoin, mintnan, li lé instalé, voilà, li lé instalé. Voilà, voilà, fo pa mont di doi anou konmsa, fo pa konmsa. Ouais, ouais. Néna zistoir, néna kékshoz dèrièr. Ouais, ouais. Kan néna kékshoz dèrièr, bin, fo nou di mèrsi osi. Fo nou di mèrsi, bin, zot la mèt dan dir pou nou zordi avoir sèt libèrté. Bien sûr. É arèt kritik anou konmsa. Dakor, alor. Asé nou kataz mon langaz. Asé, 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 asé. Mé ou néna in morso ki apèl San ou. San ou, sé koi ? Sé in séga maloya ? Koman i lé sa, in ? Sé in séga maloya. Sé in séga maloya. In séga maloya. Alor, voilà. Nou parlé talèr de l'indivizibilité ant le séga é le maloya, oubien sinon in solidum, konm i di an bon latin, lé dé solidèrman lié. La ou di amoin konmsa, sé in séga maloya an mèm tan. Séga maloya. In, ékout, mi sava tout suit, mi lès aou la, out bann lékip lé a koté. I vien rozoinn aou, épi apré fé le ti morso. Lé bon. Bon, mi lès azot avèk Richard, alor. Lé bon ? Alé, a tout suit. É moin, mi rovien tout suit apré. San ou la vi la poin lo gou, eh. Konmsi ke la mèr la poin lo gou di shèl. San ou lo tan sa i tourn pi, eh. Konm in révèy, fé pa lo son tik-tak, tik-tak. San ou la vi la poin lo gou, eh. Konmsi ke la mèr la poin lo gou di shèl. San ou lo tan sa i tourn pi, eh. Konm in révèy, fé pa lo son tik-tak, tik-tak, yeah. Wo, wo, wo. Yeah. Wo, wo, wo. Pou mi di anvi aou, tout suit moin la kifé Kafrine. Mi rèv ankor, mazine ankor. Zoli kèr, zoli fanm, trouv aou zoli dan. Mi rèv ankor, yèm aou pli for. Konm in lakordéon pou zoué, wi nou fé ralé pousé. Sort bon zakor, mélodi ka pli for. Ton lavnir, ton talèr, ton domin oté. Mèt dan la min Bondié. Pou moin li tousèl li koné. San ou la vi la poin lo gou, eh. Konmsi ke la mèr la poin lo gou di shèl. San ou lo tan sa i tourn pi, eh. Konm in révèy, fé pa lo son tik-tak, tik-tak. San ou la vi la poin lo gou, eh. Konmsi ke la mèr la poin lo gou di shèl. San ou lo tan sa i tourn pi, eh. Konm in révèy, fé pa lo son tik-tak, tik-tak, yeah. Wo, wo, wo. Yeah. Wo, wo, wo. Ha, ha. Ben, nou rovoila, nou rovoila apré se morso, San ou, in, San ou. Alor, San ou, sé in morso ki fé parti de lalbom oubien avan sa ? Ben, i fé parti de lalbom. I fé parti, le tit niméro 4, in, de lalbom, in. Le tit niméro 4, ouais. Sé, ben, mon ti koté lamour, mon ti koté déklarasion d'amour. Moin, mi lé amouré osi, in. Voilà. Ouais. In, bien sir. In albom tou blé. Tou blé. Alor, sé sa, sé in sign, sé koi, se blé la ? Ben, le blé, ouais, sé in sign, le blé. Par rapor, bon, nou la sort troi zoséan pou anrozistr lalbom la. Ouais, ouais. Nou la fé loséan Indien, Méditerranée, avèk lé, nou la parti Kiba, voilà, nou la parti Kiba pou anrozistr lalbom la. Donk, pou moin, voilà. Donk, nou travèrs tout lé mèr. Voilà, travèrs tout lé mèr pou anrozistr sa. Donk, sé le blé de loséan, la. Voilà. Le blé de loséan, la. OK, alor. In albom ki pé trouvé aktièlman partou, dan tout lé bak, mi sipoz. Ouais, dan tout lé bak, dan tout bann bon magazin. Bon magazin, ah, bann bon magazin. Ouais, mové magazin, la, pa Ah oui, dan bazar, marshé forin, partou, mé moin, i doi avoir osi. In, in. Voilà, mé dan la Fnac, tousa, néna, partou, néna, mé Ouais, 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 ouais. Ouais. In, in. Fo komandé, donn anou la min, kamarad. Voilà, voilà. Mé de tout fason, Lindigo étan, konm on diré, in valèr sir, sa, in. Sétadir ke kan néna in nafèr, i sort demoun, i koné kosa i lé, Lindigo, in. É dé moman for talèr, kan ma la parl avèk ou, néna dé featuring osi ke ou la fé avèk pa mal de pèrsone, don in avèk Désiré François, ki la trè, trè, trè bien marshé, la. Sé koi sèt rankont avèk Désiré François, la ? 2 minit konmsa, an dé mo konmsa. Ben, an dé mo, ben, Désiré François. Ben, déza avèk sa fanm, Evelyne, oui, té mon titris ke ma parti an tourné, ma lavé ankor 15 an a lépok. Sé èl la amenn amoin an Kors. Ah ouais. Ma fé 2 moi de tourné, ben, an tan ke pèrkisionis, dansèr. É nou la rotrouv anou konmsa. É ma rotrouv Désiré, ben, Désiré, lé in gars sinp, in gars vréman, ben, la mèt amoin osi, sé in pé pli sinp konmsa, donk, tu vois. Hein, hein. É la, ben, la désid fé in morso avèk. Ben, li mèm la ékri, Evelyne la ékri avèk Désiré. Ouais, ouais. Li invit amoin a Maurice laba pou anrozistré, Zanfan Ziloi. Ouais, ouais. É la donn amoin lo gou ékri, voilà. Ouais, ouais, sé vré ke Désiré, kan li fé dé morso, kan li ékri dé morso, kan li shant dé morso, ke se soi tousèl ou an featuring, é ben, sé dé morso ki marsh, ki marsh, ki marsh aktièlman. Ah, puisan. Mi fé zis in ti koukou a kèlkin ki lé a Maurice, ki apèl Steve Brunet. É Steve Brunet vien de sortir aktièlman in feat avèk Désiré François ki vien de sortir. La, le clip lé arivé la, dèrnièrman la, shé nou, i apèl Ti Madam la, in morso ki sa kartoné aktièlman. Ah oui. Mé sir, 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 sa. Déza, kan ou ékout le morso, ou na frison déza. La, sa, sété in ti parantèz, hein. Alor, zis ant nou la, avan nou rann lantèn, hein, é na dé jan, défoi, ke i donn in ti kou d'min, i donn in ti pé soutien ou tousa. Sé pétèt in pé la lokazion de dir azot in ti mèrsi, in ti remèrsiman konmsa. Néna in kaméra lé la, la, hein. Sifi solman rogard dan lé zié, le ti poin rouz. Rogard le ti poin rouz. Sa ou 2 minit. OP, koman i lé ? Ben, mèrsi bien déza tout la fami i soutien anou, la fami lé prosh de nou, mizisien Indigo, la fami mizisien Indigo, é osi, ben, tout La Rényon i soutien anou touzour. É osi mon bann dalon Fixi, lot koté laba, mon prodiktèr Illico Music, mon distribitèr isi, KDM Family, lot distribision, é tout la team, tout la team Lindigo, tout la fami Lindigo, é zot mèm, mi di azot mèrsi pou tousa. É sak la partisip si lalbom, na Daniel Waro, la fé in featuring avèk nou, lé Skip and Die, Ginok, Yuri, néna osi Yarol Poupeau, DJ Dan, té dan la plas, é lé Los Muñequitos de Matanzas. Mèrsi azot pou tousa gayar la, avèk Brice Nora osi, pou son kou d'min pou lanrozistreman. Voilà. Voilà, voilà. Omoin, sa sé di, ou koné, défoi, banna i travay dan le fénoir dèrièr, konmsa, sé défoi le moman osi, de dir tousa. É pou lé prestasion konmsa, na in kontak, koman i fé ? Ben, pou bann prestasion, nou na, bon, déza, nou na nout Facebook, Facebook Lindigo, i anvoy in mésaz an privé. É sinon sa, na in niméro de téléfone, pé zoinn anou o 06 92 83 34 09. Dakor. Le tan ou di, Richard la ékouté, gard ki fine ékri desou la. Ah, ben, bon, ah, toi, ou di koi o téléfone, di allô, ou di Maloya Power. Rès le niméro la. OK, alor. Olivier, nou fini la-dsi sur in clip, hein, Souvenance, hein, in clip Souvenance, in maloya, sa ? Inspiré du maloya, mé sé pa in maloya, lé inspiré maloya, mé sé in mizik aktièl, in mizik modèrn. Voilà, voilà, hein, voilà. Ouais. Mizik aktièl, sé in mo mazik ki revien in pé souvan, sa, mintnan, hein, mizik aktièl mintnan, hein. An fèt, sé in mizik ke na bonpé d'influans, an fèt. Na bonpé d'influans. Mi viv avèk mon tan, mé zordi, ben, nou na taktil, nou na iPad, nou na iPhone, mé mi viv avèk mon tan osi. Voilà. Mé sé suiv la kadans, tu vois. Voilà, voilà. Mé an rèstan avèk mon pié dan la tradision anrasiné. Dakor, Souvenance, hein. Souvenance. OK, alor. Mèrsi bonpé alor, Olivier. Ah, mèrsi aou. Voilà, nou té avèk Olivier Arras sèt semèn dan l'artiste de la semaine avèk la sorti de son album ki apèl Komsa Gayar, ki pé retrouvé dan tout lé bon, lé bon, lé bon bak. Le so pa bon, hein. Fo bak. Hein, sé sa, fo pa, fo bak. Le so pa bon, hein. Lé zèt pa dan lo. Lé zèt pa dan lo. Lé pa étansh ankor. Ben, nou retrouv la proshèn foi, alor. Ben, mèrsi, korèk sa. Alé, nou osi, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Alé, à bientôt. Oh, kit son nénène mal o vant, alala, té la ariv ankor. La manz mashalé, yèr o soir la gingn mal o vant. Fo voir tizane, boir la tizane. La boir la tizane, boir la tizane. Fo boir la tizane, boir la tizane. La boir la tizane, boir la tizane. Oh, kit son nénène mal o vant, alala, té la ariv ankor. La manz mashalé, yèr o soir la gingn mal o vant. Oh, kit son nénène mal o dan, alala, té la ariv ankor. La manz kolodan, yèr o soir la gingn mal o dan. Oh, kit son nénène mal de tèt, alala, té la ariv ankor. La boir tro larak, yèr o soir la gingn mal de tèt. Fo boir la tizane, boir la tizane. Na boir la tizane, boir la tizane. Fo boir la tizane, boir la tizane. Ouhou. Na boir la tizane, boir la tizane. Fo boir la tizane, boir la tizane. Ok. Na boir la tizane, boir la tizane. Oh, kit son nénène mal o vant, alala, té la ariv ankor. La manz mashalé, yèr o soir la gingn mal o vant. Oh, kit son nénène mal o pié, alala, té la ariv ankor. La gingn tro kout kogn, yèr o soir la gingn mal o pié. Na boir la tizane, boir la tizane. Na boir la tizane, boir la tizane. Na boir la tizane, boir la tizane. Fo boir la tizane, boir la tizane. Na boir la tizane, na boir la tizane. Na boir la tizane, boir la tizane. Fo boir la tizane, boir la tizane. Ayo!